nindote mnyama yenza yenza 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 nindote mnyama paso paso mavele vuta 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 yenza yenza nindote mnyama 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 yenza yenza nindote mnyama. Emva kona gumbe uThixo wathuma ihlungulu emhlabeni ukuba malizojonga izikhukhula zingakanani na. Lathi lafika emhlabeni ihlungulu labona izidumbu ziqungquluzile ukudunduluza, lathopha phansi lafolonqa amehlo latya lahlutha lalala. Namhlanje abahlali bathuma indoda emnyama epalamente kuba beyazi ngomkrelekrele bengqondo nangamandla kuba yakwazi ukulwa imohlulu uvele vuthi. Ndoda leyo ethe yafika epalamente yafika imali igcwele ikhabhathi, yafaka isandla yakhupha yagayela epokothweni, yafaka isandla yakhupha yangqala ezikawusini, yagoduka yayawuthenga ifama yatyela nabantwana babo, ibashiya abantu ebeyithumile behluphekile. Kwiminyaka emihlanu yokuqala kwathiwa umntana uyagaga masinyamezele. Kwiminyaka emihlanu elandelayo kakhona kwathiwa noko umntana ngoku uyaqinga masilinde umzuzwana. Kwaphinda kweminye emihlanu elandelaleyo thetha ukuthi 15 years sixelelwa ukuba hayi lo mntana lona wakhubazeka. 10 years back yo sesikadyakalashe nehobe owamane sithi udyakalashe abantwana bakhona kanti wabatya ngo-1910. Ihobe ulivisa inyosi ezisemngxunyeni uthi yabeva bacula ikhorali acula kamnandi ndiyabatitsha ungabaphazamisi. Yenza nindote mnyama yenza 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 yenza nindote mnyama